Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wa salamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi. Qad adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa tarakana ala mahajjatin bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa an ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa an sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa an ummahatil mu'minin wa an zawjatihi ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Musiɓɓe julɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen anndintina ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en yo en anndintin. Allah daali mofte Nelaaɗo ɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ɗee mofte ɗoo ɓuri moƴƴude mofteeji adinooɗi ɗin. Sabu enen en yamiray ko moƴƴi, en haɗay ko boni. Surtout si tawii woni yamiroowo on ko o woni e yamirirde ko lillahi wa fillah. Ko woni e ɗaɓɓude ko welayee Allah subhanahu wa ta'ala. Wonaa mbuuɗi o woni e ɗaɓɓude e juuɗe yimɓe ɓen. Wonaa ko welata yimɓe ɓen o woni e ɗaɓɓude. Haray non si goɗɗo woni yamiroowo ko tawata ko woni ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o heɓay ayɓe. O heɓay ayɓe ñaamo e nano, dow e ley. Kono ko non, sabu ko sunna annabaaɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen piyaama, annabaaɓe ɓen raɗaama ka hoɗooji maɓɓe, hara kadi ko siɓɓe maɓɓe ɓurɓe ɓe ɓadaade, yaani woni sabu ko raɗiiɓe. Si jananɓe ɓen fuɗɗi. Sabu kala noddanoowo diina Allah kan subhanahu wa ta'ala, wowloowo qaala Allah wa qaala Rasulullah, o heɓay ayɓe. Ayɓe ɓen no waawi fuɗɗorde ka famille makko, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, premier ennemi maɓɓe on ko bappiraawo maɓɓe on, Abu Talib. E ko nannditata wano non. Haray kadi hiɗen anndi ko ɓuri feƴƴude ɗon maa ko adii ɗon. Kala noddanoowo ka diina, wowloowo, qaala Allah wa qaala Rasulullah, o heɓay ayɓe. O heɓay ayɓe sabotooɓe, o heɓay ayɓe cenɗe ɗen fow, woni ka famille makko, woni ka leñol makko, woni pays mo o woni on, woni e aduna Allah fow, o heɓay ayɓe, sabu ɗun ɗoo ko sunnatullahi alal kawn. Kala noddanoowo Allah, yimɓe waɗooɓe bid'a ɓen yiɗataa mo, yimɓe jokkuɓe tariqaaji goo yiɗataa mo, hay seeditiiɓe reweteeɗo wondude e goonga alaa si wonaa Allah, seeditii Muhammad ko Nelaaɗo Allah, hara ɓe waɗde bid'a, ɓe yiɗataa neɗɗo yewtoowo qaala Allah wa qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala wi'uɗo jokkay laawol Nelaaɗo ngol o wonnoo ngol, ngol Nelaaɗo wonnoo ngol, o heɓay ayɓe. Kono non ko maa muññoɗen ɗun ɗon. Woɓɓe nodday sabota, woɓɓe nodda yenna, woɓɓe nodda aybina, woɓɓe nodda jalama, woɓɓe nodda woola n'importe quoi, woola fof fii honɗun? Découragugol ma e moƴƴere nde wonɗaa nden e mun. Kala noddanoowo Allah subhanahu wa ta'ala, o aybinaaka, o sabotaaka, o yennaaka, o jalaaka, yo anndu o meemaali ka duwaa meemeede ɗon. Haray ko woni e wowlude ko ko welata yimɓe ɓen kon. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe raɗaama on to Makka, ka ɓe jeyaa ɗon, ɓe dogi Taif. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe raɗaama, woɓɓe yaari Habasa, ɓe raɗaama, ɓe yahi ɓe sakkitoroyi hoɗugol on to Madinatul Munawwara. Haray lan tori musiɓɓe julɓe heɗitoree lan haqqille, wata on heɗitoro lan ɓernde. Haray ko honɗun woni ko faalɗen anndintinde? Ko ɓee baabiraaɓe e neeniraaɓe wonɓe e meelaade hakkunde kuupulji ɗin. Dewle buy no bona Amerik, maa Erop, maa Japon. Neene e baaba on fow ko neene on e baaba on woni e meelaade hakkunde kuupulji ɗin. Ɓe wona sabu ko lanci dewle ɗen. A yi'ay hannde gorko hino yangoo Erop ɗoo, yaha lanndoo sukkar, gerde, yaha wowla penaale, feppina penaale, wowla penaale, rewa reweteeɗe ɗen fow, haa ɓe jaɓana mo fenaande nde o feni nden. Alla newnana mo o heɓa kaydi leydi ndin, o anniyoo, o miijitoo ƴettugol sonnaajo makko on, adda mo, ɓe wuurida, ɓe wonda nokku ngootun, ɓe waawa hoɗidude nokku ngootun ko Alla daali kon, "Askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum." Honnee ɓe nokku ka hoɗɗon ɗon, hara qadiya maɓɓe on, annde maɓɓe nden, faandunde maɓɓe nden ko yo ɓe wuuridu. O sonnaajo, si tawii o hewtii ɗoo, o anndii piiji ɗin, rewɓe goo ɓe tawata ko dampuɓe moodiɓɓe mun, hannde kadi yiɗaa yi'ugol sonnaajo tiggiiɗo, yiɗaa yi'ugol sonnaajo wonduɗo e moodi mun, tawa hiɓe jiidodude, hiɓe heɓidude ɓiɓɓe heɓaaɓe e dewgal sunna e farilla, ɓe gera haa ɓe adda on debbo ɗon ka fedde maɓɓe, ɓe conseilla mo yo o geru no o haɓida e moodi makko, si moodi makko no ɓittini mo ka suudu, ɓe hollindira mo e yummirahoy social koy. Ɓe walla mo haa ɓe lanca dewgal makko ngal. Si tawii oo gorko ɗoo noddii neene jiwo on maa baaba en jiwo on ka men, "Assalaamu aleykum wa rahmatullah." Mawɓe ɓen jaaboo, "Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu." Awa haray neene, haray de tigi tigi min e ɓen wanga men alaa e faamondirde. Sabu haray tigi tigi on jooni, kala ko mi wowli, o alaa e jaɓude ko mi woni e wowlude ko. Awa haalan ɓiɗɗo an on yo o noddan. Numéro on composé, bismillah. Assalaamu aleykum, neene, na? On no wayi, hiɗa e jam ton? Hii, haray moodi maa hollitii lan ga wonande ma on alaa e faamondirde. Hii, hii, neene, ko non woniri. Haray ko honɗun woni on e waddude? Haray neene tigi tigi on, ko mbuukoy koy laamu ngun woni lan e wallitaade ga min e ɓiɓɓe am ɓen, haray ko ɗun ɓe haɓɓiti ko mi ƴettu mi jonna ɓe. Hii, ko non woniri, hii, hii, ko non woniri neene. Ɓay non ɗon anndi ko ɗon mi woni ƴettugol 100 euros, 200 euros, maa 100 dollars, maa 200 dollars naɓana on. Hiɗon anndi ɗoo hari suudu men ndun no siwde senngo nokkel kaari. Haray ko ɗon ɗoo mi woni naɓande on ko wallitoron ɗon. Subhanallah. Neene maɓɓo inna gasi. Neene, jogito ka jogitiɗaa ɗon. Min e o gorko men huuwondira. Jooni naa min e esiraaɓe am men huuwondira. Ko min e o gorko men huuwondira. Jooni non to baaba en ma sifanoɗaa ɓe. Bismilla neene. Haray on jaaraama foti. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Debbo on nodda 00224. Tan, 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 tan. Allo. Assalamu aleykum. Baaba en on jaaraama, on fooyaali. Alhamdulillah. Honno wayi boobo an on, hiɗa e jam ton? An e moodi ma hiɗon feppi? O way baaba en, min e moodi an men feppa. Ko honɗun waɗi? Haray moodi an tigi tigi on baaba en, yani ɗon anndi ka men woni ga Belgique, maa ka men woni ga France, maa Allemagne, maa Hollande, maa Amérique ga, maa Japon, masalan, haray ga laamu ngun no woodi ko woni wallitaade men ga fii paykoy koy. Haray non moodi an ko ɗin waalanii, wo haray ko maa mi jonna ɓe ɗi. Min ni ɓe non mi waɗataa ɗun, sabu non min kala ngacci mawɓe Afrik. Ko honɗun, ko ɗun o wowli? Hii, wota waɗ ɗun nan baaba, wota waɗ ɗun. Accu mi nodde, jonni mo no a moodi an ɓe alaa ɗo, eɓe seeni ka golle, ɓe artaali taw. Si o arti ɗo yo lootar, wi yo nodda. Awa baaba en, ko ɗun ɗon ɗo woni men e waddude naa dow goɗɗun ngo. Wi'u mo si o jippike golle ɗo yo o lootar, yo nodda. Bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullah, waynondiraama. Jooni non neene on ba, baaba on ba tawti jiwo on. Fii honɗun? Fii mbuɗɗi. Ɓe yejjitiino kamɓe ko hombo ƴetti oo jiwo, itti mo ka men, addi mo ɗoo. Gorko on jippoo golle, naatugol makko, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Debbo on jaabora duy. Si tawii o jaabike. Si tawii o jaabike. Hewtugol gorko on gaynugol mo sansagol, ko honno o wata non? Haray mi nodduno yumma an en ka men, ɓe maaki yo on noddu ɓe, maa mi nodduno baaba en an ka men, ɓe maaki yo on noddu ɓe. Gorko on kañun kadi inna awa jooni sabba haa mi looto. O inna o way ɓe ino dey tigi tigi on ko noddu ɓe ko urgent. Gorko on naata composé numéro on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baaba en on jaaraama, on fooyaali. Hii, hii. Biro en ngoni waɗi ɓe jam. Hii, hii. Ene ko honno won ma e waddude o jiwo? Ah, baaba en tigi tigi on de men alaa e faamundirde. Hey, sago Alla, sago ma. Sago Alla, sago maa, jento foti ko mo maa wolande kon. Sago Alla, sago maa. Ndaaru si no wondoo, wondoo. Si wondotaako, ɓuttinan men jiwo amen on, nani? Ɓuttinan men jiwo amen on, ɓuttinan mo moodi. A naadii o laakira koyɗe. A naadirii o laakira koyɗe. Ɓuttinan jiwo amen on. E baabay, accee tun mi sifo ko honno woni men e waddude. Ko mi wi'i, nanu ko mi wolan maa ko. Sago Alla, sago maa. Ɓuttinan o jiwo amen. Menen o no tambitii men. Suudu amen ndun si bonii ɗoo ka si'i woo kanko watta. Kanko woni men addande dépense ɗin ɗoo. A faamii? Ko mi wolan maa ko an suumayee hay pake sukkal ardaa en. Na sakko complet Bamako. Ɗun aldaa en. Awa ɓuttinan jiwo amen on. Si tawii no wondoo wondee, si wondotaako, ndaaraa no gerda. Hara ɗoo menen a sonjaali jiwo amen on ka wonto. Nani? Ɓe waɗa karap téléphone. Karap. Inna awa jooni tigi tigi on, habbo mi nodda biro en mi ndaara ko honɗun waɗi, jaka goɗɗun goo yantiino ɓaawo an ko mi anndaa. O gorko nodda kadi yumma jiwo on, ɓen ɗon kadi maakira wano non, ɓuttinan jiwo amen on. Sabu honɗun jiwo no naɓude 200 dollars, maa mo naɓude 200 euros, ɓe lanca dewgal ngal. Ko onon yo baabiraaɓe waɗooɓe ɗun. Wata on yejjitu, si on naɓanaama 200 dollars, maa on naɓanaama 100 dollars, ko Alla subhaanahu wa ta'aalaa waɗi sabu oo gorko o addi oo ɓiɗɗo mon ɗoo, haa Alla waɗi sabu ɗin mbuuɗi waawi on tawde ka wonɗon ɗon. Ko duwanoɗon, ko yewtugol ɓiɗɗo mon on, yo ɗofto moodi makko, yo ɗofto moodi makko. Hannde non rewɓe buy naatugol maɓɓe Erop, si ɓe wondi e gorko maɓɓe on, ɓe anndi ko yaraynooɗo beere duuɓi duuɓi tawde hiɓe Afrik, haaju maɓɓe alaa. Hiɓe anndi gorko on o juulataano tawde hiɓe Afrik, haaju maɓɓe alaa. Kono no ɓe tippiri koyngal maɓɓe ngal Erop, ɓe watti wujagol nebban ɓalun kun hentoo, ɓe tintoo ɓalun kun hentoo. Si ɓe fokkitii ɓornagol, ɓe hucca, ɓe ndaaritoo ɓaawo gaa, ɓe wi'a, "Maasha Allah, formu on fuɗɗike." Ɓay ko ɓuri kon, si tawii ɓe tintike haa ɓe gaynii, on yi'ay ɓe tintoo hucca ka fiitirwal, yaani ɓe daroo, ɓe ndaara ɓaawo gaa. Si tawii ɗuma on, maasha Allah, hino formaade. Ka ɓe yi'i ɗun ɗon formike woo, ɓe senndindiri laawi métro, train, tram ɗin woo, ɓe daroo ɓe inna, "Hey, moodi min oo gorko welataa lan, sabu o juulataa. Maa oo gorko welataa lan, sabu o yaray beere." Duuɓi buy hiɓe wondi, ɓe anndi on gorko o fiimay. Ɓe anndi o juulataa, tawde ɓe hewtii Erop maa Amerik, ɓe fuɗɗoo non yi'ude ɗin ellaaji. Subhanallah. Yo ɓe wonɓe waɗde ɗun, yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Wota goɗɗo yango adda maa ɗoo, daroɗaa, dégagea mo maa daroɗaa, toroɗaa certigal hakkunde maa e makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, kala debbo toriiɗo certigal ko aldaa e laawol sariya, o heɓataa uureengo aljanna sakko o naata aljanna. Haray non yaka seede mon ko onon yo sonnaaɓe. Wallahi mi wowliraa ɗun si wonaa yiɗangol on moƴƴere aduna e laakhira, sabu na oo aduna en iway ɗoo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.